Уважаемый Сергей Анатольевич, участники юбилейной 10-й Олимпиады построенных, главный судья Афанасий Габов. Здравствуйте, дорогие участники 10-й юбилейной Олимпиады. Бур лун, Дынӧвертъяс! Мне очень приятно сегодня быть вместе с вами в этот прекрасный солнечный день. И сегодня я хотел бы сказать, что мы с вами уже практически 10-й раз подтверждаем, что традиции, культура и особенности коми народа сегодня можно так весело, задорно и по-настоящему семейно отмечать, и тем самым подтверждая, что мы все с вами очень глубоко и очень пронзительно готовы через свои достижения выражать любовь к этому краю и к тем традициям, которые заложены в истории этого замечательного и очень удивительного, очень богатого народа коми. Мне очень хотелось бы сегодня поблагодарить от вашего имени тех организаторов, которые уже 10 раз организовывают такой замечательный праздник. Сегодня все здесь, кто будет участвовать, самое главное — это не победа. Самое главное — это участие. И все те, кто сегодня пришёл с семьями, кто пришёл большими семьями, все должны получить сегодня максимум удовлетворения от этого замечательного праздника, от общения, от того, что мы сегодня все вместе здесь. Прекрасного вам настроения, замечательного праздника и прекрасных результатов. Олимпиаду объявляю открытой! Председатель Государственного совета Республики Коми Надежда Борисовна Дорофеева. Бур лун, дона ёртъяс, чолӧм, Лямпиада! Сегодня мы с вами присутствуем на юбилейном мероприятии. За эти 10 лет Лямпиада стала действительно ярким, самобытным национальным праздником республиканского масштаба. Сегодня на лучне встают и взрослые, и дети, и профессионалы, и любители. И всех их манит, конечно же, этот необыкновенный вид национального спорта. Это праздник силы, ловкости и, конечно же, здоровья. Я желаю организаторам и Лямпиаде развития. Я желаю всем участникам сегодняшнего праздника зрелищных заездов. Я желаю набраться сил, бодрости, оптимизма. И с праздником всех, дорогие друзья! Мый тэ дышӧдчӧ узьӧны? Луншӧр кадын узьӧ. Манна кӧсйӧны жаритны эськӧ тайӧ да. Поехал, он поехал. Рванет, не поймаю. Да? Конечно. Знаете, как быстро бегает? Давай. Пока не заходим. Да, я просто интересуюсь. Тэнад подгонит ли на тэнӧ? Ха. Детинад, да. Первой номер, а ведь. А. Да. Кымын часын стартуйтасны? 10:55. 55? 10:55 стартуйтӧны. Ті водзвылын эмӧсь? Ӧні заводитчасны. Ӧні заводитчасны, 2005. 2005, наверное. А где наш солнце? Вот, лежит. Вузасьӧны быдсяма эмбурнас. А давайте нам вот здесь вот это. Любой можно. Да, выбирайте. Быдсяма безделушкасӧн. О, ӧні бур помдас вузалӧны. Ӧні мыйяс бара. Чӧд ли мый, кос чӧд. Кос тшакыс ли. А, наганӧн лыйны кӧсъян. Наганӧн лыйны кӧсъян. Дошкольного возраста. Дистанция 250 метров. Блядь. Вот я тебя гоню, я нас поздравил. На видео. Анита, с кем ты будешь? Тут? Это не будет. Номер 19, Олимпиада Езлам. Номер 29, выйдите, пожалуйста. Номер 19, Никита. Лӧсьӧдчы, лӧсьӧдчы! Старттӧ сетасны. Мам! Тормозитан туды. Эн ме нинӧм кӧ шуны. Эн ме ӧні буксуйтан, эн ас пырисны дай. Номер 28, номер 29. Да. Результат лоӧ на. Уважаемые взрослые тренеры, будьте добры, соблюдайте правила соревнований. Всё, сэтчӧ мунам, да, 2002, то юалӧм. Кытчӧкӧ сувтны мӧдӧдчӧ да некытчӧ оз мешайтчы. 45, 46, 47, 47. Оскис мыйысь да. Тані ӧд татна гӧнитан. Тая бӧрся пионер, отлично. Кӧн бара одысса ясысья. Не вставай, работай! Толкайся! Пускис на лэччымӧн таті. Сергей Анатольевич, он где-то делает, да? Где мне Тонкӧ локтӧны. Тонӧ пиӧ мыччысьлі кыткӧ костӧдысь. Никита Лекалысь апкастӧ вроде сылӧн вӧлі. Пускас ӧд на, на сьӧкыда лэччӧны. Бура, кутайны ӧтланы. Ӧтланы, абу, миян абу там. Ляву на миян тая. Тэнад там, вот. А абу. Абу там. 18-й. А у нас заскольчено. Видя, да. Василий вообще отстал. Но пиӧ миян мыччысьисны тані поворота. Эн, мися, бӧрас видзӧда. Настроил. Вань, давай, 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 давай. Вань. Ваня, бегом. Давай, спуска шойччанныд. Давай. Усьласьӧмаӧсь. Тренируйтчӧ музыка колӧ тая ёна. Ещӧ гӧра кайны колӧ, да? Но выль старт мунас. Эх, сійӧ мый. 18-й. 10 минут, 26 секунд. 10:28. Так, второй. 10. Эн усь, эн усь, эн усь. 10:49. Вова, эн. Ну, локтытчы. Менам сулыс шойччи, что чудо. А ювлӧдз лэччылінныд да? А я вот это. Коля. Став элитаыс. Став элитаыс тані чукӧртчӧмаӧсь на. Миян бара моросьыштны. Репликалыслы. Эти флаг бы подарити. Куда пойдём? Поговорим. Нету. Наверное, на минус. Сейчас музыкальными песнями и танцами вас приветствуют. Два, четыре, пять, шесть. Надо было патроны брать, которые я этих отдавала, помнишь? Юрий Антонович. Ну, у нас без баллона вообще не стреляет. О, кымын машина. Пасьтала машина. Автобусӧн кымын йӧз локтӧма татчӧ. Уна йӧз локтӧма, давай. Уна йӧз, мися, локтӧма. Ӧтар-мӧдарас сувталӧмаӧсь, видзӧдлы. Кымын память развернитчӧны. Вот тані машина. И за поворотом ещё. Сколько машин. Тропа охотника. О, да, да, видишь, вот первый раз не заходил. Да, я как уже. Эй, держись, давай. А мый нӧ там налик, да? А. Да, то не сися. А, Татьяна Ивановна? Да. Конечно. Да, тулан, ті тыран, тулан. Ну, ну, ну. Эмге. Да, куй тулан. Жаль. Да, выйди ты сюда. Мене дедушка, воссиныс колӧ тадзи. Но. И та лэбнысӧ тадзи. Но. Понимаете? Но. Давай, давай, давай. Да. Вот. Если пытшкас тадзи вӧчан, тэнад та вылӧ ӧшъяс. Ага. И оз усь. Но. Колӧ обязательно тадзи. Понятно? Да. И чӧскыда сідз жӧ. Да, да, да. А, вот тадзи, да. Ну, тадзи, сейчас. Кодлы плешкас. Например, вот ща. Понимаете? Ща. Ща. Ща сувтас. Сам тані. Сувтас. Но кӧсъян кӧ сам тӧшӧ, да. А эти мый ради тая вӧчӧма? А тая вӧчлі мыйкӧ. Тӧвнас тырӧ. Эти лыстӧ сюялан. Ӧтар-мӧдар накрест, крест-накрест, понимаете? Сійӧ попадас лымйӧ. И лым вылас мыйкӧ лыст вылас лымйыд ещӧ вообще, и лоӧ весыс ыджыд, сьӧкыд, ён. И любӧй кӧть рысь пырас. Рысь тайӧ, да, рысь. А мыйкӧ, вообще, Сибирьясысь аддзылі. Сэні Но. Вичкан? Но. Татчӧ сувтас, да? Но, кытчӧ тэ бы туланка вылын кытчӧ сувтін? Да, ёс пӧжді, да. Но, ну, тані мыйкӧ. А я слабее. Мыйкӧ, то. Этія мыйкӧ. Сибирсаяслысь, этія мыйкӧ, курансӧ абу вӧчӧмаӧсь. Кытчӧкӧ шӧрас кытчӧкӧ тай найӧ пысалӧны. Кылан? Но. Сибирас татшӧмсӧ абу вӧчӧмаӧсь, а мольыд. Кулёмка ли мый шуӧ? Кулёмка, да, да. Вот. И пысалӧны ас тадзи, а вот тадзи. Но. Вот. И тулан всё-таки сьӧкыд. Вот. И на самом свой ӧшӧдан ӧдва мед ӧшалӧ, да. Ӧдва мед ӧшалӧ. Охотник, конечно, ну, это как. Миян тай Одыбас тадзи оз вӧчӧм. Эг тӧдлы ме татшӧм мыйкӧ кыйсьӧм. Эз сэтшӧм капкансӧ на тіян оз вӧчны? Сійӧ жӧ. Супер. Но-ка, лок сійӧ сиалам. Давай, давай. Но. Заводитін миян. Эн тэ ӧтӧй шуась. Тая капкан мыйкӧ, ачыс сутук. А там натуральнӧй абу. А, крыса тая мыйкӧ. Гым гашӧдӧма да, мед челядь видзӧдлӧ. Ага. Тая маддзылы вӧчӧмаӧсь вӧлі этія крышкасӧ абу. Но. И пу бӧрдас пуктӧмаӧсь. Понимаете, нет? Да. И колӧ сійӧ пырны да обязательно яйсӧ нетшыштны. А миян зэв воласны яйсӧ оз сёйны, да? Но. Тукыштасны и пышъясны. Но. А мед главнӧй нӧрсӧ сюйласны. И ме тадзи вӧчи. Вот. И татчӧ зэв любитӧны и уръясыд, урыд да сьӧд бӧрыд из-за любопытства татчӧ. Тані олӧ. В принципе, да, да, да. Интересно. Вот. Можно засунуть, и она захлопнется. И яй да раскӧ ради любопытства пыралӧны да татчӧ сотвӧштасны. Но. Чунь, чунь. Огӧ нин. Оз черда. Она роста. Жадить чуть, да. Чучело. А вон ветка. Та чегъялісны нин чем. Оз ебанит киядна. Жёстко, я варта. Татчӧ. Татчӧ, да. Татчӧ, да, татчӧ. Этія бедь дорсьыд топыд жӧ. О, бедь вылас эта ыджыдджыка, ме тая показа. Мыйкӧ кулёмка, принцип, да. И сэні весыс ыджыд, эта кызась кӧ вӧчан, сійӧ тӧдан рысь-тӧ рапнита. Да. Этійӧн лэптам, да, то. Сійӧн, да. Пружинасӧ аслыныд позьӧ вӧчны, мыйтакӧ сійӧн силасӧ. Позьӧ чорыдджыка, позьӧ недырджыка. Позьӧ кыкысь на гартыштны, да. Конечно, да, да, да. Тая мыйкӧ, алюминий мыйкӧ. Тая чорыд алюминий, да. Тая чорыд медь. Да, да. Тая чорыд медь, кокниджыка. Да, тая мый миян Одыбад абу на. Тая лоа, да. Тая уже эм нин. Код аддзылі, вӧчалісны сёясӧ. Да. А тая ачыд думыштін или мыйкӧ тая? Да, да, да. Ме сійӧ шуа, модернизируйті. Аддзылі, кодӧс сійӧ пу бӧрдас пуктӧны, сійӧ зэв неудобство. Сэсся ещӧ уже мыйкӧ позьӧ вӧчны, мыйкӧ кокньӧдчыны. Ящиксӧ не вӧчны. Но. А куш тая нижняя частьсӧ вӧчин, даже ӧти пружинкаӧн. И пу бокад уръясыдлы пуктӧны. Сійӧ зэв кокньыд. Ӧти пружинка. И сярӧд тайӧ сэтшӧмсӧ. Урыд. Тырыс ӧшла. Вот она, норка тулан. Ас вӧчӧм капкан. Ас вӧчӧм капкан, да. Асьныд нимтанныд асланыд. То есть тіянлы колӧ патент зарегистрировать? Да. Патент. Патентсӧ мынтыны дохренище колӧ, наверное, да? Менам сымында деньга, скорее всего, оз ло. И нахрен. Тадзи бесплатно раздавайта. Версияяссӧ. Так что пукталӧ и кыйсьӧ. Да, тэнад фанераысь, да, тэнад оз сэсся докыскы. Да ме тая тіянлы петкӧдлыны вӧчи. А ті тані олан, тайӧ сиктас? Незлобӧй. Ай, вот чалан бычкин колокол, но интересно. Ну, давай, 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 сейчас бычкин. Ну, блядь, топалан. Сэтчӧ ёнджыкасӧ яй чери сюйӧны, колалӧны. Сэні, яй, да. Мыйкӧ. Тар усьӧма, да, кӧч, тарсӧ сюйӧны. Кӧч сюйӧны. Тулын сэтӧн. Билиния люкасьӧма тар. И кӧч тырпа локтӧма, и кӧч сюйӧны. Страшная история висьталӧ. Иду по лесу. Темно, страшно. Потом смотрю, по кусту пошевелятся. Мне страшно, я всё равно подхожу, кусты отодвигаю, а там, говорит, заяц, там лес, уф, медведя, говорит, доедает. Мыйкӧ. Сійӧ охота в Якутии кӧ тай петкӧдлӧны. Да. Даже сэні мыйкӧ охотникъяс до детальности висьталӧны да. Яйыс, яйсӧ сэні шондіыс кытчӧ петӧ, силаньын. Юксяс мед. Медым тӧвнас 30 градусов, 40 градусов морозна тын. Даже сола яйыс кӧть кын, да. Да. И дукыс оз кыв, и шонді водзын, шондіыс кутшӧмкӧ чуточку шонтыштӧ и чуть-чуть дукыс ёнджыка кылыштӧ. Вообще быд мелочь до детальности. Да. А чай? Всё понятно, ладно, я. Сейчас вӧймӧдышта татшӧм. Чуньтӧ, главное, чуньтӧ. Чуньтӧ чуй. Чуньтӧ сюйӧм гибельна. Писточкан, в принципе, нормально. Это тоже да, кулӧ. Топа гибель. Нет, мыйкӧ тэ чуньтӧ, мися. Чуньыд. Тэ сейчас чай коля. Ора. Я. На. Топыд, жёсткӧй, этія пружинаыс мыйкӧ. Ён. Вот. Сразу вӧйтіс нахуй. Ивась, не слава. Тэ норттӧ ещӧ. Важсянін, конечно, я. Коді кыскалӧ? А, тая морт. Да, аслад лыжня. Аслад лыжня. Да. Ош шыблӧ. Да. Татчӧ ещӧ бедь, зор пуктӧны. И кутан гӧраяс ыстӧдігӧн, надо штанги. Значит, он стрелял. Да, да, да. Сейчас. Урыс, быдсямасӧ вӧчалӧмаӧсь. Сьӧлаясӧ. А ещё белка. Ей глаза потом не другие. Ну вот, лэдз туй кытшӧ тэн, сэсся бӧр, косан. Кӧр сюръяс, ну и станабу. Призъяс снимай. Номер 1. Дудь Андрей. Номер 1. Номер 2 Михайлов Сергей. Номер 3 Габов Николай. Номер 4 Филиппов Алексей. Назад! Внимание! Марш! Так, готовы? Пожалуйста. Земля славилась своими богатырями да охотниками. Чтобы... Господи мой! Мужикыд код вӧрасьны, мый нинӧм керкаысь ублӧ керны оз позь. Керны вермасны. Все должны цепляться за морковку, понятно? Так, отойдите подальше. За меня. Здесь линия там. Я буду сюда, за линию встать. Все должны за морковку зацепиться. Мый пока первойӧн гӧнитіс? Лок, вуджам. Первойӧн. Эсся кали. Гӧрафаныд усьласьӧны. Тегыт бедида. Пӧрччыны да лэдзны. Никто меня не предупредил, мастер-класс не провели. Коді? Андрюха! Андрюха! Давай, давай, Андрюха! Давай, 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 Мишит кольӧма. А, там панда. Лыддьыд, лыддьыд, марьяла, давай. Давай. Мишта, поняла. Мый на там мишит. Давай, немножко осталось. Немножко. Чуть догоняй, давай, давай, давай. Тані мишит локтӧ. На, лок, каям. Миян локтісъя. Полоет ветер шелковой травой, а на краю деревни дом стоит. Ой, там весёлки девица грустит. Да от всех любовь свою таит. Ой, пора, пора, да под венец. Ой, да на всю деревню один молодец. Не ходите, девки, замуж за него, всё равно не выйдет всем за одного. Не ходите, девки, замуж за него, всё равно не выйдет всем за одного. Ичинку в золото нарядит она. Да одному и пора, пора, пора. Йӧктыны ёнъя, кӧсйӧ на сідз гӧнита.